ketharlepo. Lapen labangso ketharleji along non ongdung a-Karbi atum ke kebe keche atum aphan dim kechakji aphansi non ri rokraklo. Lasi nelitum kachiningri mate Karbi arat aphan kethan abang ke lahenlo, kethe keding atum tame, ba rong asar atum tame, sorkari gaonbura atum tame, la kebe keche akhei atum aphan abang ke hadak dim klong bhara le nangdoji pusita pipedet nangji pusi nelitum appeal pon. Athema itum illegal dei. Ha kebe keche atum itum sorsar ta leve, emethang atumsi kechokche dokok ati. Dim klong chakpo, mo lahai atumsi kopi pina keheno crime nangklempo dak, monit pithipo, chonghu chonghipo, akeheno environment vanpo dak. Lasi Karbi Anglong arat East West tame non hopta isi angbong jongsi eviction dokoklo pulote la ketharle dei, la railway track akung kedo atum, kebe keche atum, Bongo Sena atum aphan ketharlepo. Lasi labangso ketharle along ke Karbi atum, rong asar atum, kethe kere kethe keding atum abang latum aphan se. Nanglitum aphan pini dak nelitum Hidipi mate 21 nong Borjan constituency, ladak specially ladak constituency lapen youth wing atum pen LA atum chingrumsi, itum kethom abodi chingrumsi, ladak jasemet Karlitang Bidya Sing lekthe ladet longri longpat kachinghon pen alangli acham kedam nang pusi nelitum isi ningduk mate isi condolence labangso program kedeng aphansi nelitum jasemet nanglitum aphan nangkehang. Lasi pini ladak youth wing pen ta dolo, lapen constituency committee pen ta dolo, lapen LA pen ke neli si amei phulo pusi neli nangchetongdunlo. Lasi jasemet nelitum Karbi Anglong arat mate council atum aphan kachiningri mate kipu kangtung ke lahenlo. Alanglitum non apor ke adai do pusi nelitum jongpon. Athema Bidya Sing Lekthe, non Karlitang Bidya Sing Lekthe, alangli chevoive aphrang ta, chiklo jon aphrang ta alangli council aphan puverlo. De ladak ke security ave, safe zone kali. Athema dak thengpi kanghu atum ta dopik lapen aphong aphong lapuson materials kave pen ajok lapen police atum kave pen ajok mane duty keklem aphan sungkrung pu council aphan chiningrilo. Tangte pini arni council, Karbi Anglong Autonomous Council, jasemet Team Karbi Anglong akehai Tuliram Ronghang kejapon Team Karbi Anglong pu nangkokpo. Alanglitum arju ba alanglitum labangso alangli kachiningri a-statement